ou scan ou kart didantite, devan, deryer, ou met ou prev ladres, apre nou pou dimann ou tir enn selfie. Aster la, si lor sa enn ID, anfin, lor sa ID card la, ou ena sink nimero, ou pou trouv tou le sink nimero aparet. Me nou ena osi sertenn depandans, parski kan pou met NIC, nou pou bizin sertennman make sure ki sa NIC la, enn NIC valid. Pou sa, nou ena enn koneksion avek Information Highway. Alors maintenant, c'est à vous. Oh.